Banyak di situ kangkung. Di mana cari? Itu. Ini tulis enak ini. Ini nanggung itu. Buat burung lovebird. Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Herdi Channel. Video kali ini aku mau cari kangkung guys, kangkung buat burung lovebird. Langsung aja aku mau cari kangkungnya. Mana ya kangkungnya? Cari deh, ini plastiknya yang muda-muda. Ini guys kangkungnya guys, kangkung di samping rumah, banyak kangkungnya. Sana itu deh, bisa lewat gak? Kamu pakai sendal? Bisa. Sekarang mau pindah ke sana guys, banyak kangkungnya. Itu ambil lah. Ini anak aku ikut bantuin. Yang muda-muda lah. Ya itu pucuknya aja. Nah ini, potong yang pucuk. Yuk pindah. Ya itu banyak. Yang muda aja, yang bagus-bagus. Nah itu banyak. Yang pucuk-pucuk aja. Ini yang kayak gini, pucuk ini. Nah kayak gini. Yang pucuknya guys, muda-muda. Ini banyak nih. Nah, itu bagus-bagus. Ini guys banyak kangkung. Kangkung ini aku mau kasih buat burung lovebird guys, buat makan burung lovebird biar dia cepat bertelur. Gania anak aku ikut bantuin guys. Iya gak apa-apa lah. Sekarang udah sore, mungkin jam 5. Nah dan sekarang lagi di bulan puasa guys, bulan Ramadan. Lagi lah yang banyak.
bulan puasa bulan Mei 2019 guys. Apa itu? Di sana banyak. Nanti enggak parit, enggak. Awas, hati-hati. Hati-hati. Banyak paku. Banyak guys, bagus kanggungnya. Sudah banyak? Mana belum pun. Dikit lagi. Ini guys kangkungnya bagus-bagus. Hah? Udah banyak. Tunggu sebentar ini. Ini lokasinya di tepi jalan raya guys. Tuh jalan rayanya nampak dari sini. Udah ini. Udah pulang. Sekian dulu ya guys, karena hari udah mulai sore, anak aku pun ngajak pulang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Sampai jumpa lagi.